أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таалагъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала янгыз бир болгъан экенге макътавлар тийишли. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге бары яхшылыкъны берип турагъан саялы. Аллагьу Таалагъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизден бары яманлыкъны тайдыртып турагъан саялы. Ондан сонг биз имам Навави рагьматуллагьи алайгьи Риядус Салигьин китабын охуй туруп етишдик гьали. باب الاقتصاد في العبادة. Ибадатда орталыкъны тутмагъа герекни гьакъындан. Мундан алдагъы дарсларда биз кёп заман, кёп гьадислер охудукъ. Динде яхшы амал этмеге ёллар кёп бар экенни, динде Аллагьны разилигин алмакъ учун этилеген амаллар кёп бар экенни охудукъ. Гьали бу дарсларда бизге англата, адам сразу бары затны этемен деп берилип къалмагъа да ярамай. Бары затны этип болмайман деп бир затны этмейли къоймагъа да ярамай. Гьали алимлер айта, адамны нафсы бир ат яда тюе йимик дей, оьзю ман сапаргъа чыгъагъан гьайван йимик деген. Сен огъар ёлну башына кёп зат салып, бир токътатмайлы юрютюп турсанг, о гьайван сени етишдирмей сен барма сюеген еринге. Шо кюйде сени оьзюнгню нафсынг да. Сен бары затны, бары зат этемен, кёп зат этемен, башынга алмагъа да алып, оразалар тутуп къутгъармайлы, намазлар кёп къылып, гечелер юхламайлы олай турсанг, сен оьзюнгню аслу мурадынга етишмежексен. О саялы бизин борчубуздан болуп токътай биз ибадатны ёлуна орталыкъны юрютмеклик. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Аллагьу Таала айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Биз сагъа бу Къуранны йибермедик, – дей, – сен къыйналсын, арысын учун», – дей. Бу Къуран йиберилген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа, бизге де тюз ёлну гёрсетмек учун. Биринчи Къуран аятлар тюшюп башлагъан, биринчи пайхаммарлыкъ берилген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бек къыйнай болгъан оьзюн. Ай, нечик къыйнай болгъан? Даим ибадатда тура болгъан. Арый болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къаркъарасы. Ондан сонг Аллагьу Таала шу Къуран аятны йиберип айтгъан: «Бир аз енгил эт оьзюнге», – деп. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: «Гертиден де Аллагь сюедир сизге енгилликни, – дей. – Аллагь сюймей сизге къыйынлыкъны», – дей. Бу Къуран аятлар тюшген оразаны гьакъындан. Сиз сапарда болсагъыз яда авруйгъан болсагъыз, оразагъызны ачыгъыз, – дей. Аллагь сизден тынчлыкъны сюйсе тюгюл, къыйынлыкъны сюймей, – дей. Шо кюйде башгъа динни ишлерине. Гьали бу сёзлерден адам бирде де англамагъа ярамай. Булай айтылгъандан сонг бир-бир гьарам ишлени этип къоймагъа ярай, чересчур берилип къалмагъа тарыкъ тюгюл динге. Бир-бирде булай этип къоймагъа, муну олай зат англамагъа ярамай. Аллагьу Таала салгъан борч затлар бармы? Шоланы юрютмек бизин борчубуз, аз зат кем этмеге де ярамай. Аллагьу Таала салгъан гьарамлар бармы? Шоланы этмеге бизге ярамай, аз зат буса да. Аз зат буса да. Мунда айтылына, гьали мунда айтылгъан затлар: биз этеген суннат ишлер, биз этеген яхшы ишлер, борчгъа да, гьарамгъа да гирмейген затлар. Амма тек борчну зая этмеге де ярамай, гьарамгъа гирмеге де ярамай, нечакъы къыйын буса да. Нечакъы къыйын буса да. Намазны гьакъында биз билебиз чи, адам гьатта тербенип болмай буса, ятгъан еринде намаз къылмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала енгиллик сюе, намаз къылмай къойса да ярай деп айтмагъа яраймы? Ярамай. Намазны къоймагъа ярамай. Оразаны къыйын болгъанда, авруйгъанда, узурлу болгъанда оразаны къоймагъа ярай. Гьажны имканлыкъ болмаса къоймагъа ярай. Закатны имканлыкъ болмаса, борч болмай, закат болмай бай тюгюл адамгъа. Шо кюйде динни ишлери бары да. Гьали бир-бир адамлар бар, сигаретни къоюп болмайман дей. Ол адамгъа яраймы гьали тартмагъа? Ярамай. Къоюп бола о адам, къаст этмеге тарыкъ, къаст къылмагъа тарыкъ. Гьали кёп адам бар, къатынына гьижап гийдирмейген, кёп къатынгиши бар, гьижап гиймейген, къыйын деп айталар, язда исси деп айталар, башгъа тюрлю затлар айталар. Гьали олагъа енгиллик болсун деп айтып гиймей къойса яда гийдиртмей къойса яраймы? Ярамай. Амма тек биз Аллагьны ёлуна чакъырмагъа тарыкъбыз яхшылыкъ булан ва гьикмат булан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аиша радияллагьу ангьаны уьстюне гирген болгъан, ону янында бир къатынгиши болгъан. Аиша радияллагьу ангьаны янында. قال: من هذه؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу къатынгиши ким?» – деп. قالت: هذه فلانة تذكر من صلاتها. Бу пеленче къатын деген, оьзюн Аиша радияллагьу ангьа эсгерген намазы булан. Ай, кёп намазлар къылып белгили къатын деген бу. قال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: مه، عليكم بما تطيقون. Магь деген зат бир урушагъан сёз де йимик, инкар этген сёз йимик, гери урагъан сёз йимик. عليكم بما تطيقون, сиз оьзюгюз болагъан затларыгъызны этигиз деген. Кёп зат, гюнню узагъын намаз къыл деп сизге Аллагьу Таала буюрмагъан чы деген. فوالله لا يمل الله حتى تملوا. Аллагь гьакъ учун деген, Аллагь арымажакъ сиз арымай туруп деген. Ай, Аллагьу Таала арымакълыкъ тийишли зат тюгюл, Аллагьда болуп болагъан зат тюгюл арымакълыкъ. Ону маънасын гьали имам Навави рагьматуллагьи алайгьи бизге айтажакъ. وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа динни юрютмек, динни юрютеген кюйлени лап да бек сюйкюмлюсю болгъан адам даимчилик этегенлиги. Сен гюнде дёрт ракаат, эки ракаат дугьа намаз къылмакълыгъынг бек яхшы, бир гюн 12 ракаат къылып дагъы къылмай къойгъандан эсе. Сен учун бир гюн бир намаз къылып тур, дугьа намаз, суннат намазны. Яда буса ратибат намазланы бир муаккадларын, гючлю сюннетлерин къылып тур, бир гюн барын да къылып, сонг экинчи гюн къылмай къойгъанча. Гьар гюн даимчилик этип болагъан кюйде аз къадар сайласын гьар адам оьзюню гючюне гёре. Гьали бир гюн бир олтуруп бир жюз Къуран охуп къойгъанман, яда бир олтуруп бир савлай Къуран охуп къойгъандан эсе, гьар гюн бир стабильный адамны салынгъан вирди болса яхшы. Вирд деп айтагъан зат адам гьар гюн юрютеген зат. Къурандан бир лист охуйсан гьар гюн, гьар гюн бир лист къутгъармайлы. Шо сени Къурандан вирдинг бола, шону юрютмек бек сюйкюмлю Аллагьгъа да, Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи ва салламгъа да, бир гюн олтуруп кёп затны охуп, сонг къоюп къойгъандан эсе. Гьали имам Навави рагьматуллагьи алайгьи бу гьадисдеги бир-эки сёзге баянлыкъ бере. Магь деген зат كلمة نهي وزجر, гери урмакъны сёзю. Ай, шолай этме деген зат. ومعنى لا يمل الله деген затны, Аллагьу Таала арымажакъ деген зат маънасын затдыр. لا يقطع ثوابه عنكم وجزاء أعمالكم. Аллагьу Таала уьзмежек сизин амалларыгъызны зувапларын да, жазаларын да деген. Сиз нечакъы амал этип турса, ويعاملكم معاملة المال, арыгъан адам этегенде йимик бермей къоюп, ялкъып къалып сизден, Аллагьдан о заты болмай. Сиз нечакъы амал этип турсагъыз, Аллагь сизге шончакъы берип туражакъ дей. Сонг حتى تملوا, сиз арыгъанча деген зат, гьали биз инсанлар арыйбыз. Аллагьу Таалагъа арымакълыкъ лайыкълы зат тюгюл. Биз гьали шунда олтуруп бир 4-5 сагьат дарс этсек, биз арыйбыз, биз ялкъабыз. Амма тек биз шунда олтуруп тургъанча заман Аллагь бизге зувап бережек. Бизге лап да тийишли, лап да яхшысы затдыр, лучше аз, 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 аз этип, амма тек арты уьзюлмеген кюйде этмеге. Шуну айта, сиз бир кёп затны этип, сиз ялкъып къалгъанчагъа, сиз къояжакъсыз ону дей. О саялы бизге тийишли аз, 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 аз этип даимчилик этмеге. وعن أنس رضي الله عنه قال, Анас асгьаба радияллагьу ангьу айта: جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Уьч адам гелген болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны уьйлерине ягъына, къатынларыны уьйлерине ягъына, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны ибадатыны гьакъындан сорай туруп. Пайхаммар нечик ибадат эте, нече намаз къыла, нече ораза тута деп. فلما أخبروا, булагъа хабарлагъан заманда Пайхаммарны ибадатыны гьакъындан, كأنهم تقالوها, булар аз гёргенде йимик болду дей. وقالوا, булар айтгъан: أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟ Гьали аз гёрдю деген зат, бир-бир алимлер айтгъан, Пайхаммар этеген амалланы бир аз йимик гёрюп къойгъан. Бир-бир алимлер айта, Пайхаммарны ибадатын билген заманда оьзленикин аз гёрген дей. Гьали булар айта: къайдабыз да биз Пайхаммарны даражасындан дей. وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Огъар чы гечилинген бары гюнагьлары дей, алда этгенлери де, артда этежеклери де. Ай, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гюнагьлары гечилинген, гюнагьлары болмагъан ону. قال أحدهم, гьали бу уьчюню бириси айта: أما أنا فأصلي الليل أبدا. Мени айтсакъ дей, мен гечени узагъында намаз къыламан гьар гюн дей. Гече юхламай намаз къыламан дей. وقال الآخر, башгъасы айтгъан: وأنا أصوم الدهر ولا أفطر. Мен буса деген гьар гюн ораза тутаман, бирде де оразамны ачмагъан гьалда дей. Ай, гьар гюн, бир гюн де къутгъармай ораза тутаман деген. وقال الآخر, башгъасы айтгъан: وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Мен буса къатынгишилерден арек боламан, къатын алмайман бирде де деген. Ай, къатын булан машгъул болуп, ибадатдан арек болмайман деген. Постоянно ибадатда тураман деген. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه فقال. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам буланы янына гелме де гелип айтгъан: أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Сизмисиз шулай да, шулай да айтгъан деп айтып. أما والله, гьали Аллагь гьакъына, Аллагь гьакъ учун деген, إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. Мен сизин арагъызда лап да бек Аллагьдан къоркъагъаныман деген. Менден бек сиз биригиз де Аллагьдан къоркъмайсыз деген. لكني أصوم وأفطر. Мен буса шо Аллагьдан лап да бек къоркъагъан гьалда, Аллагьны лап да бек таныгъан гьалда ораза да тутаман. Бир-бирде ораза тутмай къоягъан гюнлерим де бола деген. Суннат оразаланы айта. وأصلي, мен гече туруп намазлар да къыламан. وأرقد, гече юхлама да юхлайман деген. وأتزوج النساء, къатынгишилени къатын этип де аламан деген. فمن رغب عن سنتي, ким мени суннатыма арт берсе, къатын алмай къоюп, яда буса бирде де уьзмей ораза тутаман деп айтып, яда буса гечелер юхламай намаз къыламан деп айтып, فليس مني, шо менден тюгюл деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гьали булай сорав тувуп къала бу ерде: адамгъа къатын алмай къоймакъ гюнагьмы? Яда буса къутгъармай оразалар тутмай къоймакъ гюнагьмы? Яда буса гече юхламай сав гече намаз къылмакъ гюнагьмы деп айтып. Жавап бериле булай: гюнагь тюгюл олай адамгъа, оьзю шо затгъа гьазир, оьзю шо затны гётерип болагъан, оьзю шо затланы барын да Аллагь учун этеген, арымайлы. Адамгъа нечик ярамай ибадатны кёп этмеге? Адам, мисал учун, кёп намазлар къыла, намаз къылмакълыгъындан къаркъарасы арый, уже намазгъа бир аз сюймейген хасияты геле. А бизин дин не затгъа уьйрете? Сен этеген гьар затынг сююп этмеге къара дей. Сююп этмеге къара. О саялы сен сююп этеген бир намазынг Аллагьгъа бек сюйкюмлю, бек яхшы сагъа да Аллагьны янында, сен бир къыйналып, сюймейли, эринчекликден этеген 10 намаздан эсе. Кёп адам бар. Къыйнала, бир къыйынлыкъдан чыгъа, не зат учун? Айтмакъ учун, мен шунча зат этдим деп айтып. Кёп адам бар, садагъа береген, мен шунча бердим деп айтмакъ учун. Кёп адам бар, бир зат этеген, оьзюню аты эсгерилсин учун. Амма тек бизин шариат не деп айта? Сен этеген затынг Аллагь учун эт. Этеген затынг ачыкъ юрекден эт дей. Сен арып, ичингде, я, битмейми шу намаз деп айтагъан кюйде, не къыйын болду бу ораза деп айтагъан кюйде, шолай зат болмайгъан кюйде. Шолай болмагъа ярамай. عن ابن مسعود رضي الله عنه. Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъанны: «هلك المتنطعون». Гьалек болду терен гирегенлер деген. قالها ثلاثا, уьч керен айтгъан шу сёзню. رواه مسلم. Гьали имам ан-Навави рагьматуллагьи алайгьи المتنطعون деген сёзге маъна бере. المتعمقون المشددون في غير موضع التشديد. Гьар бир затгъа терен гирмеге къарап, тарыкъ тюгюл ерде бир гючлю этмеге къарап, къыйын этмеге къарайгъан адамлар, шолар гьалек болду деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолар гьалекликде деген, уьч керен айтгъан. Ону маънасы не затдыр? Бир-бир ишлер бола, оьзю онча да бек агьамиятлы тюгюл, амма тек адамлар бир уллу агьамиятлы ерге салып къоя, башгъа агьамиятлы затланы гёрмей. Бизин замандан гелеген бир мисалны айтайыкъ. Адам тазиятгъа барып къалса, носкилер гиймейли, бир огъар эдепсиз йимик къарай. Амма тек онда арт янгъа чыгъып сигарет тартагъанлар, олар нормально бар зат. Шу затгъа айта терен гиришегенлер деп айтып. Адам оьзю алгьамны тюз охуп болмай, тюз намазын къылып болмай, не зат намазда борч, не зат намазда суннат экенни билмей, башгъа адам намазны булай эте деген затны гёре. Яда буса адам бир даимчилик этмеге герек, аз затланы этмей, башгъа бир уллу затлагъа атылма къарай. Бир заманда бизде барды олай адамлар, оьзлери давгъа бармагъа герек, давгъа бармагъа герек деп чакъырады. Оьзлерин Къуран охутсанг, Къуран охуп болмайды. Оьзлени намазны гьакъында сорасанг, намазны билмейди. Оьзлени Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавуну гьакъындан сораса, яшавун билмейди. Нече дав этгенни билмейди. Къайсы давда утгъан, къайсына утдуртгъан, къайсы асгьабалар янында болгъан, асгьабалар нече йыл яшагъан, о затланы билме де билмейли, жигьатгъа бармагъа герек дей. Шулай адамлар гьалек болгъан дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Бизин дин оьзю гелмеклиги, дин гелмеклиги. Шу гьали тарих бар чы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам биринчи дин гелген, о къатыны янына барып айтгъан, мени уьстюме шулай бирев гелди деп айтып, сонг огъума бирче Хадижа радияллагьу ангьаны узкъариси болгъан, дядясы болгъан, ону уьстюне баргъан, о айтгъан, сагъа Жабрайыл малайик гелген деп айтып, алда Мусагъа да гелген, сонг яшыртгъын динге чакъырып башлагъан, сонг ачыкъ болгъан, сонг намаз борч болгъан, астаракъ ичкини уьч степени болгъан тайдыртагъан, дин постепенно гелген. Адамлар уьйретип, уьйретип, юреклеге сразу къыйын болмайгъан кюйде. Шолай биз де юрютмеге тарыкъбыз. Шолай биз де юрютмеге тарыкъбыз. Амма тек биз анадан тувмадан, альгьамдулиллагь, бусурманларбыз. Биз динни гьар затын англамагъа тарыкъбыз, гьар затын юрютмеге тарыкъбыз. Сразу этип болмайбыз биз. Сразу этип болмайбыз. Муна бу сагьат гетген коммунизм бизин уьстюбюзден. Уллуларыбыз татывун билген, альгьамдулиллагь, биз билмегенбиз. Билмесек де, асары бизге ерли къалгъан. Амма тек шону тайдыртып, астаракъ, астаракъ утмагъа тарыкъбыз шу бар затны биз. Гьали шу гьадисге маъна берип, Далилул Фалигьин деген китапда геле, Ибн Аллан гелтире, адам оьзюню гьакъылы етишмейген ерге гиришмек, шо да геле шунда дей. Бир-бир масъалалар бар шариатда. Адам илму охумай туруп, илму охугъан заманда да адамланы эсине геле, мадрасада охудум буса, битди, о бар зат билмеге герек деп, олай болмай. Бир-бир масъалалар бар динде. Сен нечакъы охусанг да, шону оьзюню заманы гелмей туруп, сен англамайсан. Бир-бир масъалалар бар динде. Сен бир затны англамакъ учун бир нече китапны, бир нече башгъа затны англамагъа тарыкъсан. Бир нече ибадатгъа берилип, юрегинге бир татывлукъ гелмеге тарыкъ, юрегинге татыв гелмеге тарыкъ ибадатны сен англамакъ учун гьар затны. Адам китап охуп къойгъанмы, англамай. Шо оьзюнг англамайгъан масъалагъа сен гиришмеклик, сен оьзюнг англамайгъан ерлени англайман деп айтмакълыкъ, шо да адам гьатдан озмакълыкъ бола. Терен гирмеклик бола. Терен гирмеклик бир арив маънасына тюгюл, яман маънасына. Тарыкъ тюгюл ерлеге гирмеклик бола шо. Шолай адамлагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, гьалек болду шолайлар деген. О саялы биз астаракъ, астаракъ, астаракъ динни, озокъда, биз бар масъаланы билмеге къаст этмеге тарыкъбыз, амма тек астаракъ, астаракъ. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «إن الدين يسر», гертиден дин енгил зат деген. «ولن يشاد الدين», динни гючлю этмежек бирев де деген, «إلا غلبه», шо дин шону утуп тюгюл эсе. Бирев къараса, оьзюне динни къатты этмеге, гючлю этмеге, мен онда юрютемен, мунда юрютемен деп айтып, бары зат юрютмеге къараса, шу дин всё равно шу адам утажакъ дей. Ону маънасы не затдыр? Динде яхшылыкъны ёллары да кёп, динде илмуну ёллары да кёп, динде гьар затны ёллары кёп, сен барын да къуршап болмайгъан кюйдеги динни ёллары кёп. О саялы Аллагьу Тааланы валилери гьариси бир затны ала болгъан. Аллагьу Тааланы бир-бир валилери бар, оьзлени юреклери оразаман байлавлу. Аллагьны бир-бир валилери бар, юреклери Къуранман байлавлу. Аллагьны валилери бар, бир-бирлери гьажман байлавлу. Бир-бир валилер бар, оьзлени юреклери масжидман байлавлу. Бир-бир валилер бар, оьзлени юреклери илмуман байлавлу. Гьасили, гьариси бир яндан зат этгенлер. Бар янны биле, бар янны сюе, бар янны астаракъ юрюте, амма тек бир янгъа берилгенлер. Неге тюгюл эсе динни къуршап тутуп болмай. О саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу гьадисде айта: «فسددوا», сиз орталыкъны тутугъуз дей. «وقاربوا», сиз оьзюгюз этип болмайгъан бусагъыз бир-бир амалланы, шоланы этмеге ювукъ болугъуз дей. «وأبشروا», сиз сююнюгюз дей, сиз аз затны буса да этип болагъан саялы сююнюгюз дей. «واستعينوا», сиз кёмекге, оьзюгюзге кёмекчилер этип алыгъыз дей. «بالغدوة», эртенги вакътини, танг вакътини, эртен намаздан сонг. «والروحة», экин намаздан ахшам намаз болгъанча вакътини де, «وشيء من الدلجة», ва гечени ахырында, ай, эртен намаз болгъанча шардан вакътини дей. Шу заманланы алыгъыз дей. Шу заманларда адамны юреги бош бола дей. Дюньяны ойларындан. Шу вакътилерде адамны ишлери болмай. Шу вакътилени беригиз дей ибадатгъа. Савлай къуршап болмайбыз чы биз. Шу вакътилени берип ибадатгъа белсенигиз шу вакътилерде дей. رواه البخاري, имам Бухари гелтирген бу гьадисни. Гьали бир-бир тайпа адамлар бар, оьзлер гьар гюн эртен намаздан сонг истигъфарлар этип, Аллагьдан гечмеклик тилеп, салаватлар охуп, зикрулар этип, дуалар этип, эртен намаздан сонг гюн чыкъгъанча туралар. Экин намаздан сонг шо затны дагъы да этелер. Эртен намаз болгъанча туруп, тагьажжуд намаз къылалар. Шолай адамлар бар, шоланы ёлу шу гьадислерден алынгъан. Бир-бир адамлар оьзюнден терс юрютме къарай, бир-бир адамлар адашгъанлар деп айтма къарай олагъа, амма тек шариатны тюз юрютегенлер, шу гьадислеге амал этме къарайгъанлар терс адамлар болуп болмай. Шолагъа да айта агьлу тасаввуф деп айтып, агьлу тасаввуф. Шоланы шариатгъа гёре юрюймюсе, тюз юрютемюсе бар затын, шоланы ёлу шу гьадислеге къыйыша. Башгъа, бу гьадисни башгъа асгьабалар гелтирген башгъа сёзлер ман: «سددوا», сиз орталыкъны тутугъуз. Гюнагьгъа да гетип къалмагъыз, зувап ишлени кёп этип, къоюп къоярдай кёп этмегиз деген. Къоюп къоярдай, къаркъарагъыз арыйгъан кюйде. «وقاربوا», ювукъ болугъуз амалланы этип болардай. «واغدوا وروحوا». Эртенлени гёрюгюз, ай, ибадат булан, ва ахшамланы да тутугъуз ибадат булан, «وشيء من الدلجة», ва шу танг къатагъан вакътини, эртен намазны алдысы, шардан вакътини де тутугъуз деген. «القصد القصد تبلغوا» деген. Шолай этсегиз сиз, орталыкъны тутма да тутуп, бу гьар гюн сайын ювукъ болуп, я уллу амаллагъа, яхшы амаллагъа, шу эртен вакътини, экин намаздан сонг вакътини, шардан вакътисин къолласагъыз, «القصد القصد تبلغوا» дей. Къастыгъызгъа, къастыгъызгъа етишежексиз дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бизин къастыбыз не затдыр? Аллагьны разилигин алмакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзю: «الدين هو مرفوع على ما لم يسم فاعله». Бу ерде грамматиканы англата, рафъу гьалда дей, неге тюгюл эсе «الدين» деген зат оьзю لم يسم فاعل. Ай, оьзю мафъул, оьзю фаил эсгермеген. Фаилни ерин алгъан оьзю. «وروي منصوبا», бир-бир риваятларда насбу булан гелген. Бу грамматика ягъы. «وروي», дагъы да башгъа риваятдан геле: «لن يشاد الدين أحد». Динни бирев де къыйын этме къарамажакъ. «وقوله صلى الله عليه وسلم: إلا غلبه», шону дин утуп тюгюл эсе. Динге гючлю болма бирев де къарамажакъ, дин шону утуп тюгюл эсе. أي غلبه الدين. وعجز ذلك المشاد عن مقاومة الدين لكثرة طرقه. Неге тюгюл эсе динни ёллары кёп бар дей. والغدوة деп айтагъан зат سير أول النهار, эртен ёлгъа чыкъмакъ. والروحة деп айтагъан зат آخر النهار, гюнню ахырына, والدلجة деп айтагъан зат гечени ахырына. وهذا استعارة وتمثيل. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьали равхат деген, дулжат деген сёзлени къоллагъан, ёлгъа чыкъмакъ деп айтып. Буланы переносный маънада айтгъан. Ону маънасы: استعينوا على طاعة الله بالأعمال في وقت نشاطكم. Сиз оьзюгюзге кёмек этип алыгъыз Аллагьгъа ибадат этмеге оьзюгюзню бираз арымагъан вакътилеригизни, оьзюгюзню къарывугъуз бар вакътилени. وفراغ قلوبكم, сизин юреклеригизни бош вакътисин дюнья машгъуллардан. بحيث تستلذون العبادة. Олай кюйде дей, сиз ибадатны татлилигин билеген кюйде дей. Гьали нечик бола? Сен бир иш арада бир затда гирип намаз къылып гетип къаласан, иш арада бир затда алгъасавлукъда охуйсан Къуранны, бир зат этсенг, татывун билмейсен бир затны да. Ибадатгъа юрегинг рагьатланмай. Шу ибадатгъа юрегинг рагьатланагъан кюйде олтуруп намаз къыламысан, яда Къуран охуймусан, яда зикр этемисен, юрегинг сени бош болуп, Аллагь булан байлавлу болагъан кюйде. Сен эгер оьлюп къалсанг, Аллагь булан аралыгъынг болагъан кюйде сени. Гьар зат алгъасавда этип турасан, бар намазларынг, ибадатларынг, бар затынгны, шу алгъасавда оьлюп гетип къалсанг, Аллагь булан аралыгъынг ёкъ кюйде, ибадатны татывун билмеген кюйде гетежексен. О саялы бир бош заман этигиз оьзюгюзге дей. Эртен намаздан сонг, эртен намаз болгъанча алда ва экинни намаздан сонг. ولا تسأمون, сизин арымайгъан кюйде, сизге яман болмайгъан кюйде. Гьали болчу, бир-бирде намаз къыласан яда Къуран охуйсан, юрегинг, Къуран охуп турасан, намаз къылып турасан, юрегинг онда ишлерде, бир ерлерде, башгъа ерлерде, шолай болмасын учун дей. وتبلغون مقصودكم. Шолай этсегиз, сиз оьзюгюзню къастыгъызгъа етишежексиз дей. كما أن المسافر الحاذق يسير في هذه الأوقات ويستريح هو ودابته في غيرها. Арив гьюнери булангъы, арив бажарагъан сапаргъа чыгъагъан адам, ёлавчу этеген не йимик дей. Шу эртен вакътиде де, экинни намаз вакътиде де, гюн къызмагъан вакътилерде адам тербене дей, ёлгъа чыгъа дей. Шу вакътилерде ёлда юрюй, а къалгъан вакътилерде оьзю де, гьайваны да ял ала дей. Шолай этмек булан, فيصل المقصود بغير تعب, арымагъан кюйде оьзю барагъан ерине етише дей. والله أعلم, Аллагь бек биледир. Шо кюйде биз де этмеге тарыкъбыз амалларыбыз булан. Бир оьзюбюзню гючюбюз, къастыбыз бар заманда къоллап, сонг арыгъан заманда къаркъарабызны ял алдырып, сонг дагъы да ибадатгъа берип, дагъы да ял алдырып, арымайгъан кюйде ибадатдан. وعن أنس رضي الله عنه قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد فإذا حبل ممدود بين الساريتين. Анас асгьаба радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик масжитге гирген болгъан дей, гирген заманда йипни гёрген. Тамларына байланып, орталыкъда йип болгъан, тартылынгъан. فقال: ما هذا الحبل؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу не йипдир мунда?» – деген. قالوا, асгьабалар айтгъан: هذا حبل لزينب. Бу Зайнапны йиби деген. فإذا فترت, бу намаз къылагъан заманда арып, бир эринчеклик гелген заманда, تعلقت به, шо йипни тутуп намаз къыла деген. Арыгъан заманда, дагъы эретуруп болмайгъан заманда, шо йипни тутуп эретура деген. فقال النبي صلى الله عليه وسلم айтгъан: حلوه, тайдыртыгъыз шо йипни деген. ليصل أحدكم نشاطه. Сизин гьаригиз суннат намазланы къылсын деген, оьзюню шу къаруву бар вакътисинде. فإذا فتر, адам арыгъан заманда, гьали бир юхусу гелген заманда, فليرقد, ятсын деген, юхласын деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Айша радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: إذا نعس أحدكم, сизин биригиз бек юхугъа тартгъан заманда, وهو يصلي, шо да намаз къылып тура буса, فليرقد, шо ятсын дей. Юхлама ятсын деген зат. Намаз къылып тура деген затны намазын битдирип, дагъы намазлар къылмайлы, юхлама ятсын дей. Гьали булай затлар неге айтылына? Неге тюгюл эсе де, алдагъы алимлер, алда асгьабалар, табиилер эшитген заманда, Гече туруп намаз къылса, мунча зувап бола деп, гече юхламай намазлар къылып къоя болгъан. Олар эшитген заманда, ким гече, ким кёп Къуран охуса, ол мунча зувап бола деп, гечелер юхламай бир гечеден Къуран охуп битдирип къоя болгъанлар. Зувап, ораза тутмакъны зувапларын эшитген заманда бир де къутгъармай ораза тута болгъан олар. И Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам олагъа языгъы чыгъып, олар оьзюню къыйнайгъанын гёрюп айта болгъан бу затланы. Шо юхусун тутуп болмайгъан кюйдеги кёп намазлар къылып тура буса, адам юхусу бар буса, ятсын, حتى يذهب عنه النوم, юхусу таягъан кюйде дей. فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس, сизин биригиз намаз къылагъан заманда, оьзю де бек юхугъа гелген заман вакътисинде, لا يدري, о адам билмей къала дей. لعله يذهب يستغفر, бу Аллагьдан гечмеклик тилеймен деп ойлашып, فيسب نفسه, оьз-оьзюне яман затлар айта буса да билмей дей. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гьали биз бирлерибиз ойлашып къойма бола, юхусу геле буса юхламагъа тарыкъ, арыгъан буса къоймагъа тарыкъ деп. Бу бир якъдан бизге айтылагъан затлар тюгюл кёбюсю. Биз олайда да, булайда да ибадатны этмейбиз. Гьали менден башлап, менден башлап, къайсыбыз бизин гьар гюн туруп тагьажжуд намаз къылабыз? Къайсыбыз бизин итнигюн, хамисгюн ораза тутабыз? Къайсыбыз бизин гьар гюн садагъа беребиз, гьар гюн? Асгьабалар гьар гюн садагъа бере болгъан. Гюнню узагъына намаз къыла болгъан. Оланы къайда гёрсенг, базарда сатыв этеми, Аллагьны эсгерип тура. Имканлыкъ болдуму, сразу намаз къыла. Бир давдамы, дав этип турагъан кюйде намаз къыла. Имканлыкъ болдуму, Къуран охуй. Халид ибн Валид оьзю уллу болгъан заманында, къаркъарасыны гьалы битген заманында Къуранны тутуп йылап айта болгъан: «شغلتنا عنك الجهاد». Сенден бизин жигьад машгъул этди деп. Жигьад болмагъан буса, Къуран охуп туражакъ эдик деп. Жигьадда турмакълыгъы саялы, жигьадда турмакълыгъы саялы булар Къуран охума вакътиси болмагъан, заманы болмагъан. Умар асгьаба 6 айда бир керен асгерни къайтарып алышдырта болгъан. Гьали дав этеген асгерни бирлерин давгъа йибере болгъан. 6 айдан буланы къайтарып, уьйдегилерин давгъа йибере болгъан, алышдыра болгъан. Постоянно жигьадда турмасын деп айтып. Неге тюгюл эсе, адамгъа ял алмагъа тарыкъ. Олар ял алмакъ деген затны биринчи ерге салмай болгъан, олар биринчи ерге сала болгъан ибадатны. Олар биринчи ерге сала болгъан Аллагьгъа къуллукъ этмекни. Олар гьар заман ойлаша болгъан: «Мен оьлюп къалсам, нетермен?» — деп айтып. Рабиатул Адавия деген Аллагьны валилерден бир вали къатын гиши болгъан. Аллагьны бек таныгъан, илмусу булан адам болгъан. Бу гюндюз гелген заманда гюндюз юхламай болгъан, ибадат этип. Гече гелген заманда гече юхламай болгъан, ибадат этип. Ай, гюндюз аз вакъти юхлап къалса тюгюл, дагъы юхламай болгъан. Бугъар уллу алимлер гелип айта болгъан: «Э, оьзюнг къыйнама, этме», — деп. Бу къатын гиши айта болгъан: «دع عني», — деп айтып, «Къой мени», — деп айта болгъан. «Гюндюз магъа оьлюм гелсе, мен ибадат эте туруп оьлмеге сюемен», — деп айта болгъан. «Гече магъа оьлюм гелсе, мен ибадат эте туруп оьлмеге сюемен, мени къоюгъуз», — деп айта болгъан. Олайлагъа айтылагъан зат бу кёбюсю гьалда. Амма тек алда айтылып гетген йимик, биз ибадатгъа уьйренген адамлар тюгюлбюз, биз бираз осал адамлар, биз оьзюбюзню аста-аста, аста-аста уьйретмеге тарыкъбыз ибадатгъа. Биз гьали бу затланы эшитип, сразу мен де ибадатгъа берилип къаламан деп айтсам, бир жума дагъы кёп тюгюл. Шондан биз утдурабыз шо ерде. Бир жума дагъы кёп тюгюл, биз утдурабыз шо ерде. О саялы биз бир зат алып оьзюбюзге, Аллагь учун сююп шону, шо амалны гьар заман этмеге тарыкъбыз. وعن أبي عبد الله جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال. Абдуллагьны атасы Жабир ибну Самуратдан айтылып геле, Аллагьны разилиги болсун, бу айтгъан эди. Бу айта болгъан: «كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الصلوات». Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан бирче намазлар къыладым деген. «فكانت صلاته قسطا». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны намазы бек узакъ да къылмай деген, бек тез битип де къалмай, бир орта, средний намазлары бола эди. «وخطبته قسطا». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам хутбалары да, насигьатлары да узакъ да болмайды, бек къысгъа да болмайды деген. Бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дарс берип гетген, о саялы биз шону юрютме тарыкъбыз. Бир аз зат, лап да минимальный затгъа токътап къалмагъа да ярамай, кёп этемен деп айтып оьзюн къыйнамагъа да ярамай. رواه مسلم. قوله قسطا деген зат, أي بين الطول والقصر. Шу шу ерде къояйыкъ, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, айтылгъан затлагъа амал этмеге. Аллагьу Таала бизин олайлардан этсин, бизге, я, шунча кёп этме деп айтагъан кюйде. Ибадатны татывун билегенлерден этсин, я Аллагь. Ибадатгъа даимчилик этегенлерден этсин, я Аллагь. Ибадатны сюегенлерден этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.